بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Иншаллагь, нилъеца цо гьаб жигьадалъул дагьабго хӀадисал рицӀалун тела ахирисел. ГӀемераб хъван буго, бугонаниги нилъеца лъабго къоялъ цӀалана, гьанже гьабги цӀалун тела. عن سمرة رضي الله عنه قال, Самуратица абулеб буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: رأيت الليلة رجلين أتياني. Дида макьилъ бихьана дихъе вачӀина кӀиго чи. Гьав кӀиго малаик вукӀулаха, Жибрилги Микаилги. КӀиго чи вачӀана дихъе макьилъ, فصعدا بي الشجرة, цо гъутӀуда тӀад вахизавуна гьез дун. Дунгун гъутӀуда тӀад рахана гьел. فأدخلني دارا, гьез дун жаниб лъугьизавуна цо рукъалда жаниб, гъутӀуда тӀад бугеб цо рукъалда жаниб лъугьизавуна, هي أحسن وأفضل, гьеб рукъ букӀана бищун берцинаб ва бищун хирияб. لم أر قط أحسن منها, гьелдасан хирияб рукъги дида жеги, гьелдасан берцинаб рукъги дие жеги бихьун букӀичӀо. قال, гьебмехалъ гьев кӀиясго абуна: أما هذه الدار, амма доб рукъ абунани, гъутӀуда тӀад букӀараб, бищун берцинаб дуе доб бихьараб доб рукъ, فدار الشهداء, шагьидзабазе бугеб рукъ буго доб. Аллагьасул нухдаги рагъун, жигьадалдаги рагъун шагьидлъарал шагьидзабазе бугеб рукъ буго абун. رواه البخاري, имам Бухарияс бицараб хӀадис буго. Гьаб хӀадис бачӀизе буго доба нахъ, иншааллагь, гьереси бицизе бегьулареблъи баян гьабулеб бакӀалда бицизе буго, аварагасда бихьараб макьу буго. Халатаб хӀадис буго, чамалиго жо бихьула, цинги гьаб жо буго гьадин, гьав чиясе гьадин буго, гьаб буго, гьаб буго абун бицараб буго. Гьанже кӀиабилеб хӀадис, عن أنس رضي الله عنه, Анасица бицула буго, أن أم الربيع، وهي أم حارثة بنت سراقة. ХӀариса бинту Суракъа абулев асхӀаб вукӀана аварагасул, ХӀариса. Гьанже гьасул эбел ячӀула аварагасухъе, Бадруялъул гъазаваталъ гьав чӀван вукӀула, гьасул вас ХӀариса. Гьавги чӀван, сабру гьабизе бажаруларого йикӀунатила гьай, Бадруялдасан хадув аварагасухъе ячӀула, гьалъ абула: «Я Расулаллагь, жиндир вас ХӀариса кив вуго? Нагагь гьев алжаналда жанив ватанани, лъикӀлъиялдаги ватанани, дица сабруги гьабила ва гьеб бачизеги бачила. Амма алжаналда жаниб гуреб цогидаб бакӀалда ватанани, дица цӀакъ гӀодизе, цӀакъ бахъила», абун. МагӀ гӀодотӀезе, ракӀ гӀодобе биччазегӀан. فقال, аварагас абуна: «يا أم حارثة, ле ХӀарисатил эбел, إنها جنان في الجنة, алжаналда жани чамалиго батӀаяб алжан буго. Алжаналда жаниги чамалиго батӀиял алжанал руго. Масалан, Даруссалам, Фирдавс ва гьел гурел цоги-цогидал рукӀищха?» И 100 степеней. Милъго гӀаги тӀокӀ бугелъул алжаналда. 100 степеней. وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى, дур вас вуго гьел алжаназда жани гьоркьоги бищун хирияб алжаналда. Кинаб? Аль-Фирдавс алжаналда жани вуго абун, рохел бицана аварагас эбелалъе. Гьанив жанив вуго дур ХӀариса абун. Лъабабилеб хӀадис буго عن سهل بن حنيف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абуна: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق, щив чи вугонаниги жинца Аллагьасдасан шагьидлъун хвезе гьарун Аллагьасдасан, بصدق, ракӀбацӀцӀадго, унго-унго гьеб жоги бокьун, بلغه الله, Аллагьас гьев щвезе гьавула منازل الشهداء, шагьидзабазул даражаялда, وإن مات على فراشه, бусада хваниги. Бусада хвананиги гьенив щвечӀонаниги, но рокӀ-ракӀалдаса Аллагьасе гӀоло гьесие бокьула букӀана шагьидлъун жив хвезе, Аллагьас бусада хванананиги, гьеб жиндир ният букӀараб даражаялда вахизавула шагьидзабазул БетӀергьан Аллагьас гьединав чи. Гьалъул магӀна гуроха, бусадаги регун паракъаталда шагьидлъи щвеялъул. ГӀамал гьабулаги букӀун, гьелдехун хьулги букӀун, гьелъие гӀамалги гьабула букӀун щвечӀо. Унтун бусада ккун жо гьабун, рагъги лъугӀана, добги лъугӀана, цинги хвананиги, гьеб мехалъ гьесие гьеб ажру щола, иншааллагь. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما, кӀиясдасанго, Аллагь жинда разилъаяв, ГӀабдуллагьица бицунеб буго, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо заманалъ авараг вукӀанила тушманасда данде цевеги вахъун чӀун, цо къоялъ тушманасда дандеги чӀун. Ай, жигьадалда ругеб заман букӀанила гьеб. Авараг цо дагьалъ чӀанила доб бакъ инзегӀан завалалдасан. Цинги гьев тӀадеги вахъанила, гьес абунила гьадин: أيها الناس, ле гӀадамал, لا تتمنوا لقاء العدو. Нужеца нужер анищал рукӀуге тушманасда дандчӀвай гьабизе абун. ГьабсагӀат нилъ паракъат руго гьечӀищ, Аллагьас рахӀаталда тун руго, мирный заманаги буго нилъехъа. Нилъер хьулал рукӀуге, ва цо жигьадаги бачӀунеб анани, цо тушман вукӀаравани, нилъеца дирго къуват бихьизабизе доб гьаб, доб буго, гьаб буго абун, гьел хьулазда рукӀуге дила тушманасда дандчӀвай гьабизе бокьун. واسألوا الله العافية, Аллагьасдаса нужеца гьаре дила гӀафия. ЦӀунакъай. Я. ЦӀунакъай. ГӀафия буго, цӀуни тӀалаб гьабе дила, я Рабби, БетӀергьанал, биччан тоге, те ниж гьадин паракъаталда, дур цӀобалда те абун, гӀафу гьаре дила Аллагьасдасан. Нужер хьул букӀуге дила цо вукӀарав анани цо душман абун, гьединаб жоялда анищазда рукӀуге дила. فإذا لقيتموهم, амма нуго нагагь нужеда дандчӀвай гьабизе щвананани, тушбабазда ккананани нагагь гьединаб жо, فاصبروا, нужеца гьанже сабру гьабе. واعلموا, нужедаги лъай, أن الجنة تحت ظلال السيوف, хӀакъунго алжанги хвалчабазул рагӀдулъ бугулаго. Хвалчабазул рагӀдулъ, ай, доб рагъулъ гьенив хварав чи вукӀулагун алжаналда жанив. ثم قال, цинги аварагас абуна: اللهم منزل الكتاب, я жинца тӀехь рещтӀарав БетӀергьан, ومجري السحاب, ва я жинца накӀкӀал хьвадизе гьарулев БетӀергьан, وهازم الأحزاب, къокъабиги жинца рихизе гьарулев, اهزمهم, дуца гьалаг гьаре гьаб тушбаби, وانصرنا عليهم, нижеги квербакъи гьезда тӀад абун, цинги аварагас дугӀаги гьабуна. متفق عليه, кьучӀаб хӀадис буго. Гьаб хӀадис бачараб буго, диналъул вацал, жибго жигьадалда жаниб дугӀа гьабизе. ЛъикӀаб букӀи, цинги суннатаб букӀиги, цинги жигьад гьабулеб мехалъги, нилъер гӀемер могуществоги къуват бугонаниги, дугӀа гьабе, Аллагьасда гьабе мугъчӀвай, дугӀа гьабе абун, цинги аварагасги гьадин дугӀа гьабуна. Цоги хӀадис буго, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: من احتبس فرسا في سبيل الله. Щив чи вугонаниги жинца жиндирго чу ккун Аллагьасул нухда, ай жигьадалъе хӀадур гьабула, гьечӀищха, кваназабула, гьекъезабула, цо чу хӀадур гьабула буго Аллагьасул нухда жигьадалъеха. إيمانا بالله, Аллагьасда иманги лъун, وتصديقا بوعده, Аллагьасул къотӀиги ритӀухъ гьабун, فإن شبعه, хӀакъунго гьелъул гӀорцӀиги, وريه, гьелъул къеч буссиги, وروثه, гьелъул хъублъиги, وبوله, гьелъул кӀорщги, في ميزانه, дов чиясул цӀадирабазда жаниб букӀизе буго, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. رواه, Бухарияс бицараб хӀадис буго. Гьалъул магӀна буго, диналъул вацал, нилъеца цо хӀайван хӀадур гьабунани жигьадалъе гӀоло, гьеб кваназабула, гьеб гьекъезабула, гьев хьихьула букӀун, долъухъцин нилъее къиямасеб къоялъ, долъул къечкеялъухъги, буссизабиялъухъги, гӀорцӀизабиялъухъги, кинабниги жоялъухъ долъул кири, ажру нилъее хъвазе буго къиямасеб къоялъ, нилъер цӀадиралда жаниб букӀизе буго гьеб хӀадур гьабурав чиясе. Цинги гьаб цо ахирисебги цӀалила. عن ابن حماد، عن أبي حماد رضي الله عنه قال, гьес абула буго: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, дида рагӀана аварагас абула: إن الله يدخل بالسهم الواحد ثلاثة نفر الجنة. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас цо стрела сабаблъун лъабго батӀияв чи лъугьизавула алжаналда жанив, цо стрела сабаблъун. صانعه, доб гьабурав чи, стрела гьабурав чи, يحتسب في صنعته الخير, доб гьабиялдалъун досулги буго цинги лъикӀлъи щвезе, бусурбабазе лъикӀлъи щвезе, квер бакъизе, Аллагьасул нухда абун гьабула буго. Цинги гьалда борцеха автомат кьвагьулеб жо. Цо-цоязул букӀула гьеб ургъарав чи кигӀан дир жужахӀалда жанив вукӀизе вуго абун. Ну, куфру, кафурав вугонани вукӀилаха. Цинги нагагь бусурбанчияс гьабун бугонани цоги батӀияб жо, цинги жалго цӀунизе, цинги кафурзабаздасан къварид гьаричӀого рукӀизе, гьелъулги балагье гьаб стрела гьабурав чиясе алжан буго. والرامي به, доб речӀарав чиясеги, масалан, стрела гьабун букӀизе бегьула ГӀабдулхаликъица, дица речӀун букӀизе ккола, ومنبله, доб дихъе речӀизе кьолев чиги. Лъабго чи ккола, доб гьабурав, доб кьвагьулев, доб кьвагьизе дихъ кьолев. Гьаб лъабго чи цо стрелаялдалъун БетӀергьан Аллагьас алжаналде жанив гьарула. Цинги абула буго аварагас: «وارموا واركبوا», нуж речӀизеги ругьунлъа, нуж рекӀизеги ругьунлъа чуялда тӀад. «وأن ترموا أحب إلي من أن تركبوا», нуж речӀизе ругьунлъи гьеб дие лъикӀ, гьеб лъикӀаб буго, чем рекӀизе ругьунлъиялдаса, речӀизе ругьунлъа. «ومن ترك الرمي», щив чи вугонаниги жинца речӀи тун, «بعدما علمه رغبة عنه», гьес лъазе гьабун хадуб. Гьесул махщел буго речӀизе, гьебги лъазе гьабун, гьелдаса ракӀги къан, нахъги вуссун жибго тананани, «فإنها نعمة تركها», гьеб буго нигӀмат Аллагьас гьесие кьураб, ну гьелдаса нахъ вуссараб. НигӀмат буго гьес тола бугеб. أو قال, яги аварагас абуна: «كسرها», гьеб буго нигӀмат, нигӀматалъе жив кафурлъарав. Цинги гьелъ махщел, нилъеда цо махщел лъан хадуб, нилъеца гьеб жо осваивать гьабун хӀалтӀизабедил, гьеб бугил Аллагьасухъе дуе кьураб нигӀмат, мун гьелдаса нахъ вуссун, ракӀ буссун нахъ вуссанани, гьеб буго Аллагьас дуе кьураб нигӀматалъе мун кафурлъи, мун гьелдаса нахъ вусси. والحمد لله رب العالمين.